Whakapapa tu kāinga malo takoto ka taki. E tō hoko atu I te waha ani a kia peta tōku putaki ani ki te mauri whakalau maari e. E tō whakatahi lewa e te aho nei pa mo te potu ani o pātere Lafaele Faupala. Whakamanatu I te tau ani I a tōna supile o Siriva. Tau e ufuru mānima pa mo tana mauri hanga tōnu tana vocation whakapelpitelo. Pule palokia te palokia ani o mua ani ko tō sio mai e mo tō tutu watu I te whalpātere ani perpiterio ko tō mamata mai. Pātere Lafaele Faupala urua ki pē whakawhetai whakamalo atu ki tō mauri malo tō mauri malo whoki pa mo tau tali le et whakawhi ku whai mai ka ko I te aho nei. Io malo Soana te mauri pa mo te malo pe te aho nei whi pe ki te whakataki te tūlaki whuka te ngāwe whi pe mo te hina ne lava mai o hoko te pe te ngāwe o te aho nei. E whiara la pātere ke whakamahino mai ki a mātou, pene whewhea I te aruanga pa mo tau longo I a te kamataanga mai o tō vocation. Ko te vocation ko he misterio ki te Māori whuki o te tangata, whea ki toko Māori, le kamataia mai te ki ako I maratori, I te whakalongo ki te peripitela whuki ne mato whakalong ki ei, muri pē ki te ulekula o te whareako, hoko atoe pēr mo te Māori te Māori whakawhamiri, pēr mo te hoko atu I te whareako Ilano, hoko atoe mo te ako ne whai paita, pēr hoko atoe mo te Soria, pēr au liliu mai te Soria, o si te tau kātoa, pēr kamata mai I te kua māmarohi lewa I te manatuae, kua tonu ke tohe e tonu, ke hūlewa ki te seminario. Aki pē mo te uta tokoni ne whai mai e te utahina peripitelo, ka tāwhitonga I a pātere luka, ne kui whuki ne tahi parokia, I te parokia ne o moa. Mahino pātere o ngai ko tau tuku mai te kamata ko he misterio ne ke longoi talu mai te temine ke ako ai I malaitori. Ne whewhea I te aluanga pa mo tau whakawhelongoi ki ana au ko tau o mātua I te whakakaukau ne ko ke nofo ai. I te kamata mai, hene whiawhia whoki te o mātua I te tanasio ai au whakalongo lelei te whareako. Pēr mo te Māori whakawhamiri, ne ko he tahi ako mohinga ne au, ako mai te o mātua. Tāwhitonga pē I te tatu mai ai I te wharetapu, I te misa, I te Dominika. Pēr mo te ako whuki ne au, ako mai maraitori o te misa I te ahofuri. Mai a pātere wharekiko, he ko te ako I anga ai au te tamariki, ko te whareako ai maraitori, ne lau ko te whareako mohinga. Oro ki ai, hoki tuku mai pē maraitori, I tu uahola lahi. Aina no whai mātou o wako mo ngā ue, mau ai pē I te whahinga sio ki te Māori, longo pē te whaingata. Pēr ko nātou ne I te timi ei ne matou Māori maraitori. Longo pē te mamahi, te kina, kai tāwhitonga te Māori ngā ue. Ne ko te Māori ngā ue ne monia ne mamahi, ka TALANOA ilai te minei, I te mamahi o te ngāwe, pēr mo te paku, te whiakakai, ka he ne matou whia pē mātou. Pene osi lewa tau ako ani te seminario pātele, pene whewhea lewa te hoko atu o kaku pa mo te aho ne whanofo ai koe ki te vocation ani te mauri whakaperipitelo. Ko te ako whukai te seminario, ki pē ani kei waholo I te temi ani, e ki tā rua whai toki tau e tauru. Pea tuku mai le wakita ki te diocesi o whai toki te tau e tahi. Pea ko te tau ai a tahi, e ki tā hao e Māori mo te hahai. E ki tā mahani mo te hahai, au tau mai lai te tau ne au Hawaii ko vēnei, o Māori hahake. Māori hahake, I te awhi whangeau,
warunga furumano. Pe warunga furumafitu. O whakarongo e la kia pātere taumasi. I te parokia wāke. Whakaosi atu te tau. Pēna kore mai kau tōna whamoa i te tau e tahi. Pēna o tali lei pēo. Tā kuno tōna whai uwēnei. Ka ne more au na whalewa uwēnei. I te tau ane hoko mai ki ei. Ne awelewa ki iau ki Karetonia. O au muri ai i te ako ne whai i loto nō mea. Ko te ako whai ka apite. Pai taku sio te lai te te miani. O i ne maho ngā apito i te tau ako ia. Ko te te whakamaruhi e pe ia. O te whai ka apite. Hoki o sila te tau ia pe au liliu mai. O whai taku tau e tahi u wēnei. O whai ka apite i te korisio ana i alawhiwai. Pe mo te whai ka apite ai i te lise. Pe hoki o sila te tau ia. Hoki au te o lilo ki fisi. I te seminario. I te awhi hivangeau. Hivanga furu. Tau ia nau te o lilo ki fisi. Nea ko taku lilo la ia. Ko taku tau e tahi. Pea te tuumoa te ako ia. I te whakaosi tau. Nau tau te lilo mai au ki uwea nei. O whakarongi te epikopo. Kia moseni o lo leisio. Hene uma ia te seminario. E tonu mua ia kau aru. O whakarongo ki te kautahi o te mafutapu. I o salaria. O a whorau la. I te tau whawhiwanga o hiwanga whorumatahi. Tau katoa, taku na foi o salaria. Hoki o sila aia te tau aia. Pea o liliu mai lewa ki o wēnei. O whakalongo lewa ki te whakanofti akono. Tau mai ki o wēnei. Pea i tō whakatūtua e nei whai. Kua whakahama ia. Kau aru mo au ki whutuna. Ai longo la mea furi na whakarongo peo. Aru ki whutuna. No foi isi ngawe. Pea ne ma ngawe whakatailewa mo pātere vitaliano. Ko toku nofo ko whatulori. Pea ne ko whoki mo Lafaele o toeno. Ko ia singawe. I alo, ko au ia singawe. Whakaosi lai e te tau. Whakanofti akono ia maua. Te hiripe ati potapu. Hiri e te whakanofti akono. Pea ma oma iei ki o wēnei o whelawei mi tō whamiri. Tau te liliu pe au ki whatuna. Ono whapei e i singawe. Ngā whakatahi pea mo pātere vitariano. Pea whakamai mo senioro aonga ke urua ki whakanofo he tahi ia ko urua. Kai tuku atu he tahi ki te whakaosu te tau. O whakanofo la ia pātere ia Lafaele o tonu ia. I surio o te tau ia. Kai tuku atu le vau ia. Ki te ahovaru te seperi. Awhi hivangau, hivanga furumanima. O au hau e lagi mua nei. Pea mo te whangata apefa ki mo te hai. Ne ilu e te hai, toko mauri i uwa nei a te miko heri etu. Whakatahi mo te tamariki. Mo te hai au kau ki te u whaingaui. Kau ki te u whakawhiawhia. Pona mauri whuki te hai i te tau whetongi. Ko au, ko te whakanofa peri pitelo. Ka neo mahani pe mo te tamariki. O ka koe lagi tō kua whakanofo. O nā tōne mo tō mahani. Nā tō pona mauri au pito. I taku hulewa ki te vocation ia. Ke katoa i te whakamuamu. Ana o nofo moia. Pea mo te whiawhia pe ia te whamiri. Taku mātua. E whakatupe mo hei kāinga te aluanga pēr mo te ki tempala lau tātou pēr mo pātere Lafaele Faupala. E hoki tō te whakatahi pēr nei pēr mo ia i te waha ka hau.